Let's learn Croatian. Today's topic, kitchenware basics. Tanjur. A plate. Zdjela. A bowl. Šalica. A cup. Šalica za kavu. A mug. Čaša. A glass. Tanjurić. A saucer. Vilica. A fork. Žlica. A spoon. Čajna žličica. A teaspoon. Južna žlica. A tablespoon. Nož. A knife. Nož za maslac. A butter knife. Štapići za jelo. A pair of chopsticks. Salveta. A napkin. Podložak za tanjur. A placemat. Stolnjak. A tablecloth. Lonac. A pot. Tava. A pan. Tava za pijarženje. A frying pan. Lončić. A saucepan. Poklopac. A lid. Čajnik. A kettle. Čajnik za čaj. A teapot. Već. A pitcher. Pladanj. A tray. Zdjela za posluživanje. A serving bowl. Žlica za posluživanje. A serving spoon. Daska za rezanje. A cutting board. Gulilica. A peeler. Ribeš. A grater. Pjenjača. A whisk. Lopatica. A spatula. Kutlača. A ladle. Kuhinske hvataljke. A pair of tongs. Mjerna čaša.
A measuring cup. Mjerna žlica. A measuring spoon. Cjedilo. A colander. Sito. A strainer. Lim za pečenje. A baking sheet. Posuda za pečenje. A baking dish. Zdjela za miješanje. A mixing bowl. Valjak za tijesto. A rolling pin. Kuhinska rukavica. An oven mitt. Pregača. An apron. Kuhinska krpa. A kitchen towel. Soljenka. A salt shaker. Paprenka. A pepper shaker. Staklenka. A jar. Otvarač za konzerve. A can opener. Otvarač za boce. A bottle opener. Lončić. Gulilica. Štapići za jelo. Want these words to stick? Open FlashcardsLuna.com and practice this set, plus other themed flashcard sets, for free. The link is in the description.